Pamiarsa, wanti warsa kaping 24 Radio Genta kapikelingin antuk sederhana sane karauhin oleh Ketua KPID Bali Agus Astapa, magenah ring wantilan Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar. Radio Genta kaaptiang dados pelopor ngajegang budaya Bali saha media pendidikan mabasa Bali ring tengahing panglimbak modernisasi. Wanti warsa kaping 24 Radio Genta tanggal 5 Januari antuk patitis satia ring ambara, kapikelingin antuk sederhana, tur kaedin antuk ngalingga tanganin prasasti ajeg Bali. Munggah ring sambrama wacana, Direktur Radio Genta Nyoman Wirata marasa bangga, sampun 24 warsa Radio Genta ngumbara ring tengahing alikan jaman tur maning panglimbakang teknologi. Ring galah inucap, dane ngicenin apresiasi majeng junioripun, Agus Astapa, sane rauh mangkin sampun ngadeg dados Ketua KPID Bali, tur sida rauh ring acara punika. Kaaptiang krama pendengar setia Radio Genta, sida sayan masikian ring sajeroning nglimbakang usahanipun. Baik. Aduh. Sering beriklan, sekarang ndak lagi. Nah, mohon Pak Ayu dan teman-teman yang lainnya, radio niki jangan digunakan sekedar untuk, napi wastane, menyampaikan salam. Kalau memang ida dane wenten usaha, promosikan di Radio Genta. Wenten. Ketua KPID Bali, Agus Astapa maosang, KPID nyelehin becik pisan kawentenan Radio Genta sane akeh madue penggemar, tur sida ngemit becik adat istiadat miwah budaya Bali, sapisanan dados pelopor ngajegang budaya ngawigunayang basa Bali. Rauh mangkin, KPID nureksain 66 radio sajebag Bali, nanging nenten sami sehat, wenten sane kantos ngandeg. Wantah 60% siaran radio sane nglimbak becik mawinan persaingan media digital. KPID mastikayang siaran radio miwah televisi majanten nenten ngunggahang gatra sane nenten patut. Tapi kami di KPID selalu bisa memastikan bahwa radio dan televisi yang menggunakan frekuensi publik itu pasti bebas hoax, bebas berita bohong, karena pengawasannya sangat ketat, sehingga berbeda dengan di media-media sosial itu. Jadi, kalau belum muncul di radio, belum muncul di TV, belum bisa dipastikan kebenaran informasi-informasi itu. Ring galah inucap, Ketua KPID Bali taler ngibur para pamiarsa antuk ngendingang lagu saha kameriahang olih sawatara artis miwah UMKM. Tim Liputan, Bali TV.